Сочири Олимпиадӑна Чӑваш Енре пурӑнакансем нихҫанхинчен пысӑк хавхаланупа кӗтрӗҫ. 42 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн унта чӑваш спортсменӗ хутшӑнма тивӗҫнӗ. Елена Муратова Раҫҫей командин чысне хӳтӗлерӗ. Европа Кубокӗн ҫӗнтерӳҫи, Раҫҫей чемпионачӗн бронза призерӗ. Фристайл енӗпе могул дисциплинӑра ӑмӑртрӗ. Шел, пьедестал ҫине хӑпараймарӗ вӑл. Апла пулин те спортсмена республикӑн тӗп хулинче ҫӑкӑр-тӑварпа, юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Фристайл спортӑн ҫӗнӗ тӗсӗ. Пирӗн ҫӗршывра вӑл аталанса кӑна пырать-ха. 2013 ҫул вӗҫӗнче фристайла пирӗн эпир халь Министерство спорта Российине тӑратрӑмӑр базовый вид пулма тесе кӗтетпӗр приказӗ уже тухмалла. Ҫавӑнпа та аталанӑвӗ тата пысӑкрах пулать. Ачасем пирӗн паянхи куна ҫӗре яхӑн хатӗрленеҫҫӗ. Фристайл енӗпе могул, слоупстайл спортсменсем пур. Ҫавӑнпа та шанса тӑрас килет, малашлӑхӗ пур тесех. Сочире иртекен Олимпиадӑра фристайл енӗпе могул дисциплинӑра 27-ри Елена Муратова ӑмӑртрӗ. Вӑл пирӗн республикӑран Олимп вӑййисене хутшӑнакан пӗртен-пӗр спортсменка пулчӗ. 30 спортсмен хушшинче Елена Муратова 18-мӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫамрӑк пике каланӑ тӑрӑх, кӑтартусем япӑхрах пулнин сӑлтавӗ ҫаврӑнусенче кӑлтӑксем сиксе тухни. Ҫавӑнпа та унӑн хӑвӑртлӑхӗ чакнӑ. Уншӑн шутсӑрах кулянмастӑп. Олимпиадӑна хутшӑнса хам валли ҫӗннине нумай вӗрентӗм. Хамӑн йӑнӑшсене туйса илтӗм, тесе пӗлтерчӗ спортсменка. Елена Муратова пире вӑл чӑнах та питӗ савӑнтарчӗ. Олимпиадӑра хутшӑнса пирӗн 42 ҫул хушши Олимпиадӑра чӑваш спортсменӗсем хутшӑнман, ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ, питӗ савӑнтарчӗ. Результачӗ чаплах пулмас пулсан та, но унта вӑл хутшӑнни, чӑваш ячӗ тухни питӗ савӑнтарчӗ. Елена Муратовӑна спорт министерствин ӗҫченӗсем тата тӑванӗсемпе юлташӗсем чукун ҫул вокзалӗнче кӗтсе илчӗҫ. Ӑшӑ сӑмахсемсӗр пуҫне ӑна тӗнче шайӗнче Чӑваш Ен чысне хӳтӗлеме чунтан тӑрӑшнӑшӑн тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.